one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 12:03. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Ang kabilugan kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkauto mga tugang, inina po ang kataripunan kan mga darakulang bareta, ngunyan na pagkauto. Setyembre 20, 2022, ako po ang sanindong magiging tagapagbareta, ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, 187 parasira kan barangay Pantaw, Libon, Albay nakaresibi na ng tabang pinansyal matapos matawan ng Certificate of Indigency hali sa indang barangay. Implementasyon kan Provincial Traffic Ordinance maygot na ipigpapasunod kan PNP. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos sinagad sa Civil Service Commission na ipadagos ang pagtaon ng serbisyo publiko sa mga obreros. House Committee on Higher Education inaprobaran ang lakdang na matalaan in mandatory guidelines sa administrasyon ng kolehiyo asin of universidad sa mga lokalidad. Sa ibang nasyon, 146 na bangkay nakutkot kan Ukrainian forensic experts. Sa lado ng Karawato Sports, Pinay basketball player na si Jack Animam madali nang makabalik sa Pilipinas. Sa detalles kan mga darakulang bareta sa lado lokal, ang baretang ini hatod sa Indokan Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. matapos ang halawig na proseso sa pagkuha ng Certificate of Indigency sa Barangay Pantaw, Libon, Albay, makakaresibi man giraray ng 3,000 pesos ang asistensya o na asistensya ang 187 parasira hali sa nasabing barangay. Ini matapos na magtugot na magtaon ng sertifikasyon si Kapitan Jopet Fernandez ka nasabing barangay na iyuan saro sa mga pigahagad na dokumento kang Department of Social Welfare and Development para matawan ng tabang pinansyal na nakonsigir ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo. Ipinaliwanag ng Kapitan Fernandez na wala siya nin kaaraman kung nata nagahagad nin Certificate of Indigency ang mga parasira sa iyang barangay. Dahilan tanganing daine initawan alagad, tinauan nin doon ni Shai Cabredo, ang Chief of Staff kan Office of the 3rd District Representative na klarong na ipaliwanag ninda ang nasabing asistensya kan magkaigwanin barangay session asin kan mag-validate kan mga benepisyaryo. Sa ngunya nagpapadagos na ang distribusyon kan tabang pinansyal para sa mga parasira na naapektaran ang sa indang pagsisira asin hanap buhay dahil sa habagat. Ang
baretang ini hatod sa Indokan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Talagang nagiging maigpit nin Marhay ang Philippine National Police sa implementasyon kan Provincial Traffic Ordinance may kinaraman sa pagsuhay sa mga regulasyones sa trafiko. Iniyan naton nanotaran sa Provincial Traffic Division kan Albay Public Safety and Emergency Management Office kung saan haros oral daw kadakol ng mga motorista na nasitar kan mga pulis na nagdudulok para magbayad kan penalidad o multa. Ang kadaklan kaini iyo ang mga dainin helmet, lalo na ang backride, daing rehistro ang motorsiklo o driver's license asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Tinauwanin asigurasyon ni Andy Marbella kan Task Force Kalinisan at Kaayusan na padagos man giraray ang sa indang trabaho na mamantinir na maging malinig ang gilid kan tinampo kontra sa mga vehikulos na nakaparada sa mga sidewalk o wrong parking. Sa iyang sinabi na sinda padagos man ang paglibot tanganing masiguro na daing masuhay sa ordinansa kan gobyerno lokal. Sa ibong nalado aminado man si Marbella na kulang pa ang sa indang clamps na ginagamit para magakudan ang ruweda kan mga vehikulos na wrong parking kung kaya plano nindang maghagad nin dugang na fundo tanganing makabakal nin dagdag na clamp o clamps na magagamit ninda sa indang operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Maigot nun yan ang monitoring kan mga personalized kan Tabaco City Police Station sa mga person under police custody na nasa loob kan sa indang hipatura matapos nasaro sa mga nakadetain digdian magpositibo sa COVID-19 basado sa resulta kan antigen test. Sigun sa Tabaco CPS na nagpositibong detainee ang naarestar sa kasong carnapping asin siya ngunyan ang naka-isolate naman sa separadong isolation facility sa fasilidad tanganing mabantayan man ini asin dai naman makaulakit sa iba pang detainee. Mientras na nakasabay o mientras na ang mga nakasabay ka nagpositibong detainee ang naaresto o naaresto ang dai naman nagpailing nin anuman na sintomas ka nasabing helang. Sa ngunyan, pigahalat pa kan Tabaco City Police Station ang ipapaalawas na commitment order kan korte tanganing maibalyo naman sa nasabing persona sa Tabaco City District Jail. Padagos ngunyan ang pagmonitor kan Albay Veterinary Office sa Manilain na border checkpoint na nakataltag sa Linderos kan probinsya. Iniyan pinagkonfirmar ni Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia kung saan obheto kaining mapreventaran na makalaog ang mga hayop na may daranin anuman na helang, partikular na ang African Swine Fever. Sinabi ni Melia na piglalauman niya na mabugtakmanin kanya-kanyang checkpoint ang mga munisipyo asin syudad partikular na ang Daraga, Maanito, Cavillar, Libon asin Legazpi na iyon pigaagihan kan mga bihikulo. Ipinaliwanag ni Melia na importanteng maimplementar nin maigot ana inspeksyon sa mga maralaog asin maluwas na hayop tanganing masiguro na salbado sa anuman na helang para naman sa seguridad kan konsumidores asin kan mga hayop na nasa laog kan probinsya nin Albay. Mas pigtututukan ngunyan kang Department of Interior and Local Government Bicol ang pagpapahiwas asin pagpapararom sa kaaraman kan Jóvenes manungod sa paggogobyerno. Patunay kaini ang nagpapadagos na Bicol Youth Leadership Camp na may temang mga Jóvenes na Bicolano para sa marahay na paggogobyerno sa probinsya kan Sorsogon. Sinabi ni DILG Bicol Regional Director Attorney Anthony Nuiday na ini ang ikatulong batch kan aktibidad kung saan sa iyang ipinaliwanag na importanteng marahay ini dahil tadakula ang papel na pigagampanan kan mga Jóvenes asin partisipasyon sa paggogobyerno, lalo na sa kada lokal na gobyerno asin sa indang barangay. Sa ngunya ng apudanin kooperasyon si Nuida sa mga ahensya di gobyerno asin sa publiko, tanganing magiyahanin marhay ang mga Jóvenes sa Bicol Region. Yan ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal, ibang nasyon asin sports, asin iba pa makalihis ka nagkaperang pagiromdom. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to! Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Sa inman magduman ang pamilya mo, kigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo. 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cell. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Ang sustansya'y kailangan ng balay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Abonong mataas ang ani na hindi masakit sa bulsa? Mag-abonong swak na. Maaaring makatipid ng hanggang 4,000 piso bawat ektarya. Nakatipid ka na? Palay mo'y alaga pa. Kaya mag-abonong swak na. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Vilrise Text Center 0917-111-7423. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa pagpapadagos kan mga drakulang barata sa lado nasyonal,
Hinagad ni Presidente Bongbong Marcos sa Civil Service Commission na ipadagusan na maging sarong karapat-dapat asin masasarigan ng mga obrero sa serbisyo publiko. Naglalaong man Presidente na padagos na papakusugon ka na CSC ang pamamahala sa ahensya. Sa ika-122 na anibersaryo kan CSC, tinauwanin punto ni Marcos na importanteng papel kan CSC bilang Central Personnel Agency kan gobyerno. Hinagyat man niya ang CSC na padagosan ng gibuhon ang gabos na mga kaya sa gibo asin gibuhon ang sa indang mandato. Tanganing mas lalong mapaangat ang kalidad kan edukasyon sa nasyon, inaprobaran kan House Committee on Higher and Technical Education ang propestong lakdang na nagtatalaan in mandatory guidelines sa administrasyon in kolehiyo asin universidad sa mga lokalidad. Ang House Bill 1581 inaprobaran kan committee o kan komite sa pangingenot ni Baguio City Representative Mark Go na may kamauotan na magkaigwanin mandatory guidelines on the establishment and operation of local colleges and universities. Kamauotan man kaini na mas maging madali ang access kan mga jóvenes sa kalidad nin edukasyon sa kolehiyo. Sarong propestong lakdang para sa charter change sa paagi ng Constitutional Convention ang naisumitira sa Kamara de Representantes ni Kamara ni Sur Representative Luis Raymond Villaferte kung siin kamauotan kan House Bill 4926 o Unconstitutional Convention Act na maitama sa panahon ang mga probesyones kan Constitution dahilan takadakol na anabago poon kan aprobaran ang ley fundamental kan nasyon. Ang mga membros kan CONCON pipilion asin isasabay sa gigibuho na barangay asin SK election kung manilawo sa 2023 o sa midterm election sa 2025. Sarong propesong lakdang ang naisumitira sa Kamara de Representantes ni Quezon City Representative Patrick Michael Vargas na may kamauotan. Nagibuho ng 10,000 pesos ang dating 5,000 pesos na teaching supply allowance kan mga paratokdo sa eskwela's publikas. Sa House Bill 4072 o Teaching Supplies Allowance Bill, sinabi ni Vargas na magkakanigo sa ng langkawan ang supplies allowance kan mga paratokdo, tanganing mas magibo kan mga inian sa indang obligasyon, asin maging magian an sa indang pagturo. Bareta sa ibang nasyon, duman sa Kyiv. Nakotkot kan Ukrainian forensic expert ang 146 na mga bangkay na kadaklan mga sibilyan sa mass burial site harani sa Ishum sa sirangan na parte kan Ukraine mantang may sinyales nin violenteng pagkagadan. Sinabi ni Presidente Volodymyr Zelensky na maabot sa 450 mga bangkay ang pigtutubodan na ipinalubong sa lugar na sa kadaklan. Kan Ishum enot nang nabawi giraray kang Ukrainian troops. Barata sa lado nin Karawat, madali nang makabalik sa Pilipinas ang Pinay basketball star na si Jack Animam matapos na marahay na ang knee surgery sa iya. Iniyan kinonfirmar ni Gilas Pilipinas Women Coach Pat Aquino sa pagsasabi na maigpit nindang pigbabantayan na makarecover si Animam sa Estados Unidos. Nagisi ang anterior cruciate ligament o ACL ni Animam sa walang tuhod mantang nagkakawat para sa primerong Women's Basketball League sa Europa. Feher helmet ang apud kan mga eksperto sa siyensya asen teknolohiya sa naimbentong primerong air-conditioned na helmet na makakatabang sa mga motorista lalo na sa mga mahihilig sa halawig na biyahe o long rides. Sigun sa mga nakaimbento kaini, ang Feher helmet nagagamit nin thermoelectric technology tanganing ma-filter ang paros na malaog sa helmet tanganing makapag-distribute man nin equally sa laog kan helmet. Dinisenyo ang Feher helmet na makakapagpababa sa temperatura sa palibot kang payo kumpara sa tradisyonal na pikagamit na helmet. Ang Feher helmet kaya makapagtaon in 12 sagkod 18 degrees cooler tanganing makapagpagian
sa mga motorista. Ang fair helmet pwedeng mabakal sa kantidad na 399.99 dolyares. Istoryang naiiba. Sarong restaurant sa Arizona, USA, nakareceive nin Guinness World Record title dahil sa kadakol na flavors nin milk tea as in record-breaking ini. Kang Setyembre 15, 2022, kan tinawanin pagbidbid, kan Guinness ang restaurant na Delgadillo Snow Cup nin titulong Most Milkshake Flavor on Display matapos makapagrehistro nin 266 na milkshake flavor. Sa awarding ceremony, nagpakitang gilas ang Gadillo family sa mga adjudicator as in staff kan Guinness sa paagikan paggibo ng pinakadakulang milkshake. Ginibo nindaan gabus na flavor sa laog sa nanin sarong oras na may 15 minuto. Taon 1953 kan pinuuna ni Juan Delgadillo ang Delgadillo Snow Cup na naging pamoso sa mga residente kan Arizona dahil talagang masiram ang milkshake as in hamburgers digdi. Mas lalo pang naging pamoso ang restaurant dahil sa dakul na mga flavors ang pwedeng mapagpilian. Nagkapera sa mga flavors na ini, iyo ang sobrang kakaiba as in pigdadayo pa kan mga turista. Araw kang peanut butter and onion ring, banana and chili, as in orange and fish burger. Flashback. Setyembre 20, 1898 kan ipinangaki si Josefa Llanes Escoda, sarong pamosong civic leader, educator as in founder kan Girl Scout of the Philippines sa Dingras, Ilocos Norte. Si Escoda sarong maestra as in nagklase sa Philippine Normal School sa Manila kan 1919 as in sarong social worker sa Philippine Chapter of American Red Cross. Siya ang nagpaaram sa training sa Girl Scouting sa Estados Unidos bilang sponsor kang Boy Scout of the Philippines. Kan magbalik siya sa Pilipinas, pinuuna niya ang pag-ensayo sa mga kababaihan, tanganing maging Girl Scout leaders na naging dahilan, tanganing bilugon ang Girl Scout of the Philippines. Mayo 26, 1940 kan pinirmahan ni Presidente Manuel L. Quezon ang GSP Charter as in si Escoda ang naging primerong national executive. Kan Enero 5, 1945 sa edad na 46 anyos, kan si Escoda gadanon kan mga Hapones matapos na suspetsyaran na nagkakaigwa siya nin pakikipagsimpatya sa mga gerilya sa Pilipinas. Yan mga tugang ang mga detalyes kan mga baretang tiniripon asin pinagtarabangan na isurat dyan sa DZGB News Base. Sa pangaran ka mga nagsurat nin barata, News Director Edwin Peralta, asin si News Manager Mar de la Cruz. Ang nakakaibanan ko po sa lado teknikal, Kuya Ramir Tanay. Sa IT niyan po dyan si Thresh Marilitana asin si Richard Astor. Sa pangaran po kan regular rin dong nagiging tagapagbarata, News Manager Mar de la Cruz. Ako po si Angel Mustaza ang nagsasabing maray na pagkauto asin salamat sa gabos na nag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na